Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Tisaiwale zote tili ndi rasta wathu sopano eti rasti komeni Mungu waweva anthu obwanji pang'ono pokha. Imva. Njowe mchanya. Apita oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Right Honorable Jenny Asa oye! Achakufa Jihana oye! Chakwamba nipeleke nchindi kwa imwe wa president witu wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika. Nipeleke nchindi kwa imwe amama bitu mama wafuko Professor Gertrude Mutharika, the first lady. Pano tena malihesho tukupanga pa 16 malihesho tukumalizga pa 17 first lady wa charo cha Malawi. Imva. Nipeleka nchindi kwa imwe wa Secretary General Mnipano Adada Mukito, Administrator Adada Mpepo. Kwa niso nipeleka nchindi kwa Vice President wakuno kumpoto Right Honorable Jabi Mtua Muhango. Nipeleka nchindi kwa Vice President Right Honorable Alfred Kangata. Nipeleka nchindi Bwana Chifeja Nyengo kwa wanyitu wonse atumpale mwene fumbo walipano Deputy Secretary General mwana winu Edina Manda walipano kwa niso Organizing Secretary winu wa President walipano Mnyamata Suleiman Mnyamata wazibongondo mu parliament. Bwana wati nimpokelelani. Bwana nati nimpokelelani. Pakumpokelelani takumbatiyo woye tipalilane dose na bantu wose awabiza pano Your Excellency. Pala mukuona huku watu kwa niso laini mwakala pali sanja 4 sanja ili yose yatola bantu not less than 100 masanja kulongula kuli pali watu pano bwana takumbatiyo woye. The President alipano ndichifukwa uli ise la Japan cha DPP pamoja na wanyitu awabiza kusakati joina nchifukwa uli tika yoya kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndiye wawe President uyo waonelenge chipani cha DPP chipani cha Afford na chipani chose pali chifukwa mafumu. Bwana nyengo niliche na kumaniyo woye pano vifukwa chalo cha Malawi cha tambula chomeni chalo cha Malawi apo mukaopo imwe presidenti watu wakabyangawa watu wakakutangawa wakahenelanga ndalama ya kwacha ndalama ya Tanzania shillings imagwada kundalama ya kwacha lelo bwana ni 0.2 bwana palizifukwa ifaisa takumba imwe mutitangilile. Bwana kwitu kuno kumpoto kuno bwana pala nyumba ya Suska bwana munyumba umo pala mwana wa kusangika yai munyumba ya Suska nyumba ya Suska
Pala yasuswa nyumba yasuswa. Bwana kuno timalowetsa fisi. Tikunjizga chimbwi. Pala nyumba chaka cha kwamba kulisi. Chachiwili kulisi. Chachitatu kulisi. Cha number 4 kulisi. Cha 5 chino mwana sakuoneka. Ndiye timaonesetsa chikomo fisi. Tikuika mwa chimbwi. Pala tika chimbwi bwana Your Excellency sa tikuika chimbwi bweka cha. Tikuika nyamata cha. Tikuika uyo wakufimanya kai. Uyo wakufimanya kai. Uyo wakufimanya kai. Bwana imwe mukuvimanya imwe vitu kuko viliko kuno kumpoto wanyane balipo hapa bayoyenge ndio chifuka taika imwe mukuvimanya chimbwi tikuikamo uyo wakuvimanya kale. Mazwa ya chiwili bwana pakumpokelelani. Mazwa ya chiwili ni nkani ya wapolisi. Wapolisi bwana kudandaula. Akutita chedwa. Munakabwela zana. Munakabwela chaka chata inu. Wantu hawa ma uniformu ayo balinayo ni alamuka kulira imwe. Give it fire. Ma uniformu ya mala wa polisi bwana wakulira akuti mulawe mboma pa 16 mulawe mboma chifuka ma uniformu amene kwaona amene munagula inu anaguga anatha ngati mukwaona nyuwani au chidoka ngambisa salu kusitolo nkubasoka wokha. Give it fire. Jombo bwana jombo ndinali pano ndinanena jombo kuti jombo imakhala ni ma hose 24. Lelo apungulako mahosi acha akung'amba nkumagambika jombo chifukwa chakuti yatha. Pano mahosi ali 12 ena mukapeza 16 ena walimbikira 24 adulako jombo yatha akuti mulowe mboma mukakulira uniform. Bwana ndinene mau ena amene akuti futa kuno akukasasire. Bwana anano akukasasire akufutika. Adalandidwa malo amene anakhala kumeneko anakhala malo amenewo 30 years 40 years 50 years ali kumeneko koma from nowhere anyamadatu ayemutiefu adakapita nukaphwanyira chilichonse adawonongera kalikonse panopo ngakhale chakudya chikuchita kuvuta amene akwathandiza ni achaisa ndi society chifukwa boma likunena kuti sitingathandize anthu amene ndi ma encroachers amene anabwera kumeneko mosokoneza motsutsana ndi boma anthu akuvutika bwana. Ndinene pano ndumaliza mbale wanga upatse tinene pano bwana kuli Longwe kuyewing anthu anachita encroach anazengako manyumba sakwathamingitsa koma kwathu kuno anthu akukasasire aya kwa chiyani bwana mulowe mboma pa 16 September anthu akukasasire mukapatse malo. Give it fire. Mau amaliza bwana achakwera alephera chakwera walephera bwana wayesayesa masitailo inoyo walephera bwana kusankha kwa inu sikomasewera bwana masankha inu mukasankha inu bwana mukasankha
koma mukasankha munthu inuyo mukamsankha munthu amakhala weniweni. Give it fire. Imva. Munamusankha Chilima mzimu wake utse mumtendere. Pamene munamusankha Chilima bwana, anthu anatsutsana nanu, anakutsutsani, koma yomwe munasankha inu adalowetsa mboma. Atamulowetsa mboma pomwepo imfa ya Chilima idabwera, adalowa mboma. Anthu asadakalowa mboma kopanda Chilima, mwana amene munamusankha inuyo. Give it fire. Bwana mukasankha mumasankha, wasankha nzanu, wasankha mwana ope utini hapa, nyamata ope utini, wasankha nyamata ope utini, wasankha nyamata ope utini. Chola boy wa mwana wake Wachakwera. Wasankha Chola boy amene amamtuma mwamwenyemu kukasonkhetsa imodzi amsankha kukhala running mate bwana. Mwana Wachakwera amene amatumidwa tapita uku ndi amene wamsankha kukhala running mate kutsutsana ndi malamulo awo a MCP. Tinkaganiza kuti mwina mwacha ngakhale Nyahala Godani Nyahala chifukwa malamulo awo amanena kuti amene wawina ku convention kukhala vice president ameneyo ndi amene amakhala running mate. Bwana inu mwachita bwino kulira kwa azimayi osewa, mwaphephereza mwamsankha Dr. Genius kuyimira azimayi, kuyimira kulira kwa azimayi onse mmene amalira. Bwana ndikumaliza motere. Pa 6 Septemba bwana mukulowa mboma mukayankhula ndi anthuwa, anyamata anu amanga cheka ali kumbuyowa, mukaona wosewa bwana mukulowa mboma, koma mukakumbuke anthu amene akuzunzika padali pano. Akonzeni onse amene akulira, muwakonze muwalonjeze kuti zitheke. Mulungu bwana akudalitseni. Ndiloleni kuti tsopano Mulungu akudalitseni bwana. Ndinawuzidwa kuti ndiyankhule za civic education, koma ndaganiza kuti Beni mwana wanu amene akuzitha bwino abwere kutsogolo kuno angowaphunzitsako anthu awa kuti kodi kavotedwe kathu tikavota bwanji, ovota akavote bwanji. Beni Phiri tabwerani kutsogolo kuno muwaphunzitse anthuwa kuti akavota bwanji pomuvotera Profesa Arthur Peter Mutharika. Ziko Chala mwamba DPP woye. Bwana sindikudyerani nthawi yanu chifukwa nthawi yatha. Akuluakulu tifuna zinthu zisinthe sichoncho nanga. Tasusika mokwanira sichoncho nanga. Zaka zina 5 ndi MCP kukhala kumanda sichoncho nanga. Zonse tapanga pano ndi bwana wakubwera ngati sitikachonga bwino apa ndiye kuti zasokonekera. DPP woye. Kuvota sitimatengera kusolowera. Tikuyenera tipange zoyenerera for 5 years zachuluka. DPP woye. Choyambirira takwiya ndizoona Chakwera watikwiyisa, koma tikakafika povota tisakamuyang'ane ndi kumuyang'ana komwe. Pamene ali tisakagwirepo ndi kugwirapo pomwe. Presidential candidate aliyese ali pa ballot tikakafika tilibe naye ntchito. Pamene ife tikukagwira ndi pamene pali chimanga. DPP woye. Pali chimanga pali ndani kodi? Pali chimanga pali ndani? Pali chimanga pali ndani? Kuti zinthu ziyende bwino tifuna ndani? Ndi amene timadziwa kulemba tikakafika pa bokosi pa tikangoti chani? Koma chochongacho chisakapitirire kunja kwa bokosi. Tugwirizana?
DPP waye tikachonge mkatikati mwa bokosi mokamo kuti chongi eti ndiye kuti Atate akhulupirire kuti tikapanga zimenezo aliyense chala mwamba tikapange kuti chani pochonga. DPP waye amene sitimadziwa kulemba akakatikira inki mkati mwa chala tikalowe mkabokosimo kukangoti chani DPP waye osakayerekeza kuchonga adadi winayo ndi kunkhwacha ndiye kuti voti yanu sakaiwerengera. DPP waye bwana ndingowasimikizira anthuwa kuti anyamatano ali uku ndiyena ali kulilongwe akupanga china chilichonse choti voti isaberedwe. Chimene inu mutapange musadandaule ndi kubera mukangotuluka mwananu ndi kupita ukavota Adati pa 17 ndi president wa dziko lino. Zikomo kwambiri bwana. Imva. Chala mwamba. DPP sisters akuvina pasipo yapo ndiye kuti Gedro Muthalika anatsika ndithu pasipa tione atsika pasipo kenaka kuyamba kuvina nawo ndi Gedro Muthalikawo ali ndi Jeni Ansa komanso Tadala Chihana nawonso ali pompo ndipo ayima laini imodzi kumavina pamodzi ndi DPP sisters ndi zomwe zili kuno ndi anthu akuyang'ana mwachidu kwambiri wena mwina kumati kodi mpaka natsika yetu ndimene zimakhalira makhanga lino kayipatsa moto kumeneko ndithu komanso mwina akuluakulu ena achipani imene cha DPP ndiye kuti akumaona step imene uchitikira basi umakambirana kuti zikhala motani penepa ndipo akamaliza kutero ndiye kuti tikhaye tikumva zoyankhula zina musayiwale kuona kuti pamenepa ndiye kuti vice president wa chipani cha DPP kuchigawo cha kumpoto akuyenera kuti ayankhule komanso mtsogoleri wa chipani cha Aford iwowa ndi Enoch Chihana nawonso ali pa list yoti ayankhule ndipo kwambiri nkhani zili pano nizokopa anthu kuti adzawavotere pa chisankho chobwerachi ndiye malingana ndi ndandanda umene atipatsa amene ena amene akuyenera kuyankhula ndi Jeni Ansa nawonso akuyenera ayankhule kenaka Enoch Chihana komanso ayikapo David Mbewe achipani cha LEF kumano amenewa ambewe situkuwaonapo apa kumano pala atsogolera wena ndeno tione kuti ayankhulenda amenewo kenaka pakubwera Francis Mphepo amakamaka apita mukhito ndi secretary general wa chipani cha DPP amenewa ayankhula kenaka pabwere Francis Mphepo amene ali administrative secretary achipani cha DPP amenewa apasitompataso ayankhule ndipo amene atsagane nawo ndi Japi Muhango DPP vice president north amenewa akayankhula adzutsa amene Tom Navicha malingana ndi mmene ayikira ndondomeko yawo pano kwa akhale kusintha kutengera ndi mmene anthu abwerera pano ndiyeno Catherine Makunganya Aford vice president akuyenera kuyankhula komanso Alinda Limbe amene ndi Aford secretary general nawonso akuyenera kuti ayankhule ndino list kunkanu matero ndithu kuti amene ayankhule anthu amenewo kenaka titaone tu apita Muthalika akuyankhula kumapeto kwenikweni kwa msonkhano umenewu pano ndiye kuti tikupatseni kwa organizing secretary amene ayamba kuyankhula kulondetsa ndithu mwambo umenewu pamodzi ndi athindwa atidulira makesi koma tayasa generator bwana zipitirira sizilephereka ya DPP waye achite manyazi achakwera makesi mukudula wanabweresa ndi Professor Arthur Peter Muthalika. DPP waye bwana nimafuna ndichite clarify chinthu chimozi kuno kumpoto bwana atazungulira pena paliponse pamene tikupita bwana nkhani ndiyo kuti akufuna inu bwana kuti mubwerereso pa mpando bwana taenda nda running mate talandiridwa ndithu bwana taphikiridwa nkhuku kuno bwana akufunani ndipo atipanga promise
Kumpoto kuno bwana tukutenga 85%. DPP waye. Bwana Pantawino bwana ndi apemphe Vice President anu achigawo chino cha Kumpoto olemekezeka Bambo Japi Muhango kuti abwere atipase malonje awo bwana. Zikomo kwambiri. Kanjove mchanya, kanjove mchanya, kanjove mchanya. Pangani bye kwa bwana, pangani bye kwa president. Kanjove mchanya, kanjove mchanya, apita oye. Mugu pulikiko yai. Makondo yai. Makondwa. Kanjove mchanya. Apita oye. Si mukawaliranga mukatatatu ase Pauli si wafika mulina upanu mwakondwa mukumanjala imali masuzu ya mali. Kanjove mchanya. Apita oye. Hapo ndipo kupulika hapo. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the mighty Democratic Progressive Party, Kweniso Imwe, you are the incoming president come September 17th. Madam Professor Gertrude Mutharika, the incoming First Lady. Honorable Enoch Kamzingeni Chakufa Chihana and your spouse. Honorable Frank Mwenefumbo, President of the NDC. Madam Nyirongo, representing Chipani Cha Prophet Mbewe. What? Ref, I would ref. I would sabisha. Bebani, vinyakita makona cha. All protocols observed. Bana nshitoyane njakuti ndiwe pachokwaka. Your Excellency, okay. Your Excellency, tampogedani kuno Kumpoto na maoku yawiri. Bwana pala bantu kuno wafuma ntena. Pala bantu wafuma nteura. Ndio bwana mpogedani. Bwana bantu hawa kupeleka message kwa imwe kuti wakumana na masuzyo la Nandi pasi pa ulongozi wa Chakwera. Imwe mwafika kuti mwa purumuse kumasuzo hawatakumana nao. Bwana, I will speak about development. Bwana, during your tenure of office, kwamba 2014 to 2020, Bwana kuno Kumpoto, tikapindwa vintu vinandi shomeni. Kutoka nyeuzi yaki, people choose to ignore vintu vakuoneka na maso. Bwana muno mzuzu, pali office ya civic hapa. That, Your Excellency, is your project. Mukamba mweka, but as I speak today, that project remains incomplete. 5 years down the line, MCP yakanika kutimasa tukujimene chicha. Your Excellency, muno mzuzu, mukamba miseu ya makongo numu. Inandi, Bwana yinyaki mukamalisha
yinyaki mukareka as work in progress. As we speak, apo mwafirekera ndipo vili mpaka maoni, Your Excellency. Your Excellency, 2019 pa 27th March mukasanga ndrama kufuma ku European Investment Bank to rehabilitate mseu wa M1. Your Excellency, since that time museura utondeka kumara. All these are your projects. I know muvenga kuchari bombe, Your Excellency, by now mapetosa ngati kumara ise kuno na vinandi ifu mukapanga TTC Kurumbi, maji kunkhata, maji kukaronga, maji kuchitipa, everywhere mwatipanga vitukuku. Your Excellency, you started building Mombela University. You did all the access roads. Apa mukadekanga, you were at a point mukadekanga kuchanga my buildings. What is obtaining there today, Your Excellency, is exactly where you left the project. Wakatengi Sukuru University Chulengi by September last year. If you go there, or toilet palibe zitukuko zasha kwena. Excellency, kuno kumpoto tinapindulwa kwambiri. Choncho antu awa kubwera uku ndikulira akufuna kuti paja muda alekera paja muyambire pati muyambire pompo. Excellency, if you could not take support yonse, who give you and the running mate and the last partners all the support, so that pa 16 pano, pa fute pasafute, kiberere mboma, Your Excellency. Chimene amafuna antu abana simba handouts yai, amafuna development, tikufuna chitukuko kuno. Bana katundu wa chitukuko bana ndi makhala apa ndecho lila chatu kuno kumpoto. Your Excellency, pangono tipa issues sitimalepera. Regional Governor anagamankhani ukasasire. I know could IMDF and the committee there they are discussing, but it also require your leadership, Your Excellency, to make sure the handsija zite mwamtendere. We count on your leadership, Your Excellency. Bana ku MDF. Bana, you remember when I came into your cabinet, I was first a junior minister of defense. Bana ku sirikali asigame na menya nkhondo ndi ma private soldiers komanso malance corporal. Ku MDF, Your Excellency, ndimati ndikupempheni pano asigala kudandaula kuti anachosera allowance ya nyumba. Ndibati ndipempe kuti bwana mukabwera mboma anthu amene allowance ya mwabwezesere for naoso akulira, Your Excellency. Bwana pamene munali mboma munapeza ndrama za MCC Millennium Challenge Compact. Bwana ndrama zija zinamba kubwera kwa chifukwa chakatangale mboma ili MCC is gone. Tikupemba mwana kuti mukabwerera mukakonza ma systems MCC ibwerere fuwa mene muja muli zitukuko zambiri zinamwezo ni miseu anthu afuna accessibility kumidzi uku. Katangale wa MCP wapa project. Bwana tukugwada tukupemba tithandizeni project ija ibwerere. Bwana ningati nkhani za koma kamodzi koka ndimafuna ndinene pano. IMCP very credible information. Akukonza ndama zoti apasema paramount chief kuti ndama zikafikire kumafumu ang'ono kuti auze anthu awa akavote MCP. Nkhani mene taimva ndendi mati ndine pano mafumu ndama zimezo zikafika landilani ijani povota kavoteni Professor Arthur Peter Mutharika. Magogo uko palafika kopala pokerani ndama tukana yai tirie kweni ndama ila imase masusu cha
masusu yatutilengi kukafukoshusha wanthu cha vikani mthumba njirani munyumba gulani suka mumweti katundu ni juu ali hapa apita oye. Bwana ndinapempha kuti pano tili ndi Honorable Frank Tumpare Mwenefumbo, President wa National Democratic Party. tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.